Mubunge w'ensemo ya West Mugrango Steve Mogaka kuogererwa asa matanga yamo ime ya Kenya SD ya ritkuria ijuma ime ensemo ye bunge yo ime ya Nyamira asekeringa mubungo yo nigo arorekanire gose ari gukwanira kibese kerengo kya kiri bilioni 5.2 aretere kurwa serikali enene nigo bono abakenya bakwanire bakora ensemo ya Kenya nigo abanyamatuta abukobo mubaga abakandirenga mbamu akeritirio gina gotebabuna barabuni go bare magiga magendero yo mubunge Steve Mogaka nigekere kibo igo bamukiri abantu bagotume kugesiasa eriyo ko mukicheria omurai ore abisi buno musi o musakito Steve Nyarikembonde agotumanye asobwe memono West Mugrango lero twaikiri bilioni 7 ni umane basi barere ekero twachenene president enyegeta alieri yaitezo sumwete Nyamira naba sokeret 1 billion egocha gukirie nyegeta ali ebebune Eldoret egere na inche nyore libaga yokobeka igona ibuntana ne chazekyo igonga na kaliye president to sabo nyegeta ali na igule aenda abantu amangasenti obeke igo ngaga Kenya makana matagiti magenderero matagiti lesa mega yo mubunge West Mugrango Moske wakire Stephen Mogaka wakirwa Ariogi asa matanga sensemo ya Kenya ase wodi ya Wanyamatute bunge ya West Mugrango ase moyegabwa matanga uyo korekana ichuma nigo egati ya bamenyi kurwa senseme ya Kenya beso kirina gotebanga mbare ngaroro ase kumwakira umubunge mubyaroro kumwakira Ariogi litobetie ekero twarenga matanga iga ayoyo minto musiria umugambi oito na aramwe tukabea buna abanyechi bekenyoreke abantu barwete isiko chingonga bagakwana egento getarenge bo oyo minto Steve lichumbe otokoreire binte binge biya aiga stoteneine wagachira omochio aya chisukuru chionsi wagachire eyende yere mata lero gakare kobeke sola na beke gento gekobwate enkoba abantu bande bakaga ngenkoba ngage gochieserwa enkoba gokonyetangirare aina magenderero atokoreire kolera sana egekore ntu abakungu nintokoibora ekara tokoibora omwana itokoru Steve Mogaka abantu bamana gocha kumurama nande kumuroma mwaya nyumba igaba kungu ba Kenya nyabisimba igo tokolera mono asinge nju mono itaramwa nanda abantu bari bacete igo bacete na abantu bari bande abakoyoito bari nabakoyoito bacete gosaliga iga bone nje ntanare gotera abantu baitu buno Munyamatuta na batote nene maega ya Steve gokinaro na boto goteba ngari ichumbe yetu yakorire mirimo asemere asamatuka ya chiramake amaino akorire mirimo yo gokumya igori ichumbe yetu na boto maega yaye ntogotiga mokungu ande gwese orangainu agenda sabo wakachikura abasacha abamora mwezi onye moko chikwanje mokungu kwa resiko chikobwate kabari bakachikura siko naye gomoko nganya no mokungu oyo bagukwanekere kyo nigo bamochire bokongu asegati abanasiasa batumegete gati yabame abamwakirete Ariogi omubunga arobisi asekerianga nigaretre chibesa chinyinge chire shilingi bilioni 5.2 gocha ase bunge ya West Mugrango hooligans usiko abande koru ase amakakare korugeta bakarwo koru kiambere bakarwo korwa mariba bakarwo bana ase abana basogete bamarehemu bakabareta bakaneji pass bakamenya goteba nga Steve osinyirwa maendeleo ntu no tole maega ya Steve nande gento kene jirana goteba amagendero narakorire egento gyokabu abantu babeire kuru maega igo babwate kenyomba Steve na kibagatenga tarakora magenderero era bogichibusamaro igagokora bogichora agagokora bonyamatari ndole igimeri Steve na geko gararo umugambi omuya twabate banga abantu baito no tomega ya Steve na aba baito kuru moino twabire tokubabwati siaba gichora bayasamaro na indu twale gosabanga rero mutobwati asama tukaya beira masini ni twarorira magenderera manene lichimbe letu lyatokoreire
nigo komo batebire ngamba chikumoirania sentunda ya kabiri na goteba abantu batige koreta siasa sa magendero ye bunge ya West Mugrango n'abantu bari tukoigwita bwari gwita mega igabwete ng'abakungu mbarang'ainia eraundi y'abakungu bang'ainiete tigakurigia abakungu baitu baba bari manga n'abasamaro mucho bache bachiko bachikura abakichora bachiko bachikura eraundi eye omunyamututa gareki akitwate bari chumbe Steven Nyarike Monde, Ensoko TV, Kenyanya, West Mugrango, e county ya Nyamira.